Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Angry Birds oynayacağız. Yarış oyunu arkadaşlar bu. Çok zevkli bir oyun. Yine sizlerden ses için özür dilerim. Rahat bırakmıyorlar artık. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar konuyu değiştirelim bir şeyler. Angry Birds oynuyoruz arkadaşlar. Ben hile yapıyorum. Hile de değil aslında arkadaşlar bu. Her gün şöyle yapıyorsunuz. Oluyor zaten, paranız geliyor. Öyle 2 games alıyorsun. Girip çıktıktan sonra. Ben biraz oynadım arkadaşlar bunu. Bu arabadayım ben. Bu arabada değil. Böyle bir arabadayım. Çok iyi olmayan ama idare eden bir araba. Arkadaşlar şu kızı tamamladım. Burayı tamamlayacağım. Çok özür dilerim. Çok hareket ediyorum. Şimdi etmeyeceğim. Evet arkadaşlar, geldik durma. Senna kasıyor arkadaşlar. Başlayalım hadi, hazır bulduk kendimize. Çok güzel gidiyoruz şu an. Turbomu yapmayacağım müsait olunca. Ama burada karpuzlar var, hepsini almam lazım. Ama önümü de çok şaşırıyorum. Over işte arkadaşlar, sıkıntı olarak. Hemen bitiyor arkadaşlar bu. Siz dondurmaya gelin, bakın arkadaşlar, çok zor. Burada bitecek işte bence. Evet, bitti arkadaşlar. Bence azıcık daha kalmış. Bir tane çilek kalmış. Onu da ham diye yedik. Bitti. Şimdi ise turbo. Asıl mücadelemize veriyoruz şimdi. Kastığı için çok sizden üzülüyorum. Şimdi birazdan yarış yapacağız. 2 el oynayacağız. Arkadaşlar. Benim çoğu videom çok kısa arkadaşlar. Ama içinde çok eğlence var. Arkadaşlar bazı videocular, yani YouTube'da video çekenler boşu boşuna videoyu uzatıyor. Biraz gıcık kapıyorum. Ben bir günde çok video çekerim arkadaşlar. Kısa video çektiğim için atması kolay oluyor. Ondan daha fazla video çekiyorum. Şubat'ta çektim. Kaç kişiyi geçmişim? Yanda öyle yazıyor. Hiçbir yerden bağlanmayacağım. Kendime. Ben bunu çok seviyorum. Normal Angry Birds'in baş kahramanı. Hard yapalım, zor yapalım. Para kapışması. Zor yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne kadar iyi olacağız. Çok güçler var ama yani. Şimdi onları da küçümsemeyelim. Bir. Go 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 go. Tıplav. Maviler. Bakın arkadaşlar. Ben bunu sonlarda kullanacağım. Altta kalınca. Boşu boşuna. Niye sonra kullanıyorum ki? Yani şimdi boşu boşuna. WS yeşil maviler demek istiyor. Şimdi sıkıştıralım. Bam. Kendim çürüdüm. Kullanayım hadi. Sinirim bozuldu. Hadi ya, şu yaramazı geçelim arkadaş. Takıntılıyız şu an. Niye takıntılıyız şu an, onu hiç bilmiyorum. Siz de Google Play Store'dan indirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan niye sapladık biz ya? Azıcık yolumuz kaldı. Onu da şimdi kaybederek bitireceğiz arkadaşlar. Böyle bir saçmalık yok.
Orada çarpmasaydım. Geç hadi. Geç. Hadi. Tarihe geçiş sanki. Hadi geç. Şunu geç. Şu manyağı geç. Hayır. Kurtardım ve birinci benim. Arkadaşlar o ne öyle? O ne öyle? Arkadaşlar ya çok fena oldu bu sefer. Ödüm patladı kaybedeceğim diye arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.